aussitôt que j'eus le franc usage de mon cœur, je l'ai mis en des mains qui s'ouvraient pour le prendre. C'était de douces mains, si belles de blancheur, dont le toucher était délicieux et tendre. Heureux et frémissant de les sentir sur lui, mon cœur, comme un oiseau, resta dans leur caresse. Les vents n'ont parfumé, clair soleil n'a lui, qu'à travers leur tiédeur de nid, leur mollesse. Mais, un jour, ces deux mains aux fins doigts cerclés d'or devinrent brusquement glaciales et roides, et, le serrant toujours par un dernier effort, se crispèrent sur lui dans des étreintes froides. Elle semblait vouloir ne pas l'abandonner, et vouloir l'emporter dans la tombe avec elle, où l'éclair saphir dont elle s'aimait s'orner. Allez, à tout jamais, perdre leurs étincelles, quand la mort, qui déclôt et qui vide les mains, les força de s'étendre ouvertes et glacées. Mon cœur leur échappa, tel que sur les chemins, on ramasse un ramier aux ailes fracassées.